Manera nos a papia den último entrevista, nos ta bezig ku un kampaña di konsientisashon komo Kuerpo Polisial Kòrsou, kaminda e intenshon ta ku nos ta duna siudadanonan algu di tep ku nan mes por praktiká òf apliká di tal forma ku e chèns ku nan por bira víktima di kriminalidat ta ménos. Ku henter e kampaña aki, bo a menshoná algun den nos último entrevista kaba. Kiko ta e meta ku boso tin ku e kampaña aki? E kampaña aki nos ke usa hasi uso di dje pa mendigá kasonan di ladronisia den kas di famia, pero tambe ladronisia den empresanan, di tal forma ku nos tin ménos kaso. Nos sa ku último añanan tin un tendensia den e último simannan di aña kaminda ku e tipo di kriminalidat aki sa tin e tendensia di lanta kabes un poko. Awor pa nos bai over na e konsekuenshanan, anto kiko por hasi pa minimalisá òf evitá di bira víktima di ladronisia den kas òf negoshi, kiko esakinan ta? Bon ya, bo tin diferente manera kaminda bo por hasi bo bèst komo esun ku e siudadano biba den su propio kas. Manera bo tin kamaranan ku por yuda nos den nos parti di Onderzoeknan ku nos ta hasi, bo tin e buurtwatch tambe kaminda bisiñanan huntu por mira un tiki mas mihó pa otro. Den banda di esei tambe hopi bia bo ta evitá di di ora bo kumpra kos, bo mester bo a kumpra telebishon, ki tipo di kos aki, nos ta duna konseho di kòrta e kant un tiki mas chikitu ku ta posibel, tira nan den kliko dikon pasobra bo ta mira ku Ladronnan ku por ta ku ta den bo omgeving mira ku tin kas kak grandi di televishon òf whatever ku por a kumpra, bo ta pafó ta duna un tiki mas idea ku lo tin kos di balor den kas. Si ta algun di e tepnan ku tin. I tambe bo ta nos ta duna tambe den e parti kaminda si bo tin kosnan di balor den kas, buska un lugá un tiki mas speshal ku bo sa bo ta skonde nan pa evitá ku ora nan drenta den bo kas. E ladronnan bo bai ku bo bo yuwelenan. Den ultimo añanan eigenlijk tin un kek nobo ku tin hopi bendemento di kos riba retnan sosial. Hendenan ta bende i kumpra kos riba ret sosial. Bosan ta mira tòg hopi di e personanan ku ta kumpra kos ora ta ta ligá tòg un tiki ku kumpramentu di kos riba ret sosial? Bon ya, nos ta nos ta mak medio onderzoeknan bèrdat kaminda hendenan ku ta kumpra kosnan riba ret sosial ku achteraf a bin blijk ku ta kos nòrta. Lo p'esei nos ta duna un yamada na komunidat di Kòrsou tambe ku mirando ku tin hopi ladronisia den kas, anto nos pa evitá ku bo ta haña bo den tipo di situashonnan ku nos tin ku bin atendé ku bo, ta bon pa bai un lugá ofisial bo kumpra bo kosnan pa evitá ku bo ta haña bo den problema ku polis. Kon importá pa na momento ku ami kumpra algu di balor pa mi kas, tòg mi warda un komprobante dje esaki? Esei ta hopi importante pa nos. Dikon? Pasobra naarmate ku nos ta bezig ku onderzoek, nos tuma algu in beslag òf nos ta detené un persona ku nos ta drenta un kas en diferente kos sòrtá. Si bo tin bo email, bo mester di bo telefòn òf e numbernan speshal ku nos skibi tras di un telebishon òf versema wak ta bisa un stof, nos por semper por trace back Anto mira ku bèrdat esaki ta pertenesé na bo. Awor nos ta den un temporada di fin di aña kaminda ku diferente krimen eigenlijk ta hopi mas haltu. Pa loke ta trata spesifikamente kiebro den kas i negoshi, kiko ta algun di e, bo a menshoná algun kaba, pero algun tep, konseho prinsipal ku tin pa tantu doñonan di kas komo komersiantenan pa e temporada aki? Bon ya, mirando ku bèrdat nos ta den temporada di fin di aña, e tepnan esensial awor ki ta bon ku bo tin bo kameranan na bo kas i na bo negoshi i e manera mi a splika awor e parti di buurtwatch tambe ta importante ku mende bisiñanan por mira pa otro i parti di parti di negoshi nos ta buta un tiki mas énfasis ku si bo tin bo mester beveiliger, security ku por keda wak bo negoshi pa bo lo ta hopi bon. Awor pa nos bai over na e konsekuenshanan, un persona ku òf un sospechoso den e kas aki ku hañ'é enbolbí ku hustisia pa ku kasonan di ladronisia, sea den kas òf negoshi, kiko ta e konsekuensianan mará na esaki? Bon, e strafnan ku tin pa ku ladronisia den kas ta mará na ocho aña di kastigu di prishon, anto negoshi ta mará na seis aña di kastigu di prishon. Ke mende dependiendo dje cas e por ta ser menos of e manda. Si, uiteindelijk bo ta yama ku ora e zaak bai dilanti, adekuá pa esun ku mester lòrta sea den e kas òf e negoshi. Señor Rosalina, un persona ku ke tuma kontakto ku e departamento di ku ta atendé ku ladronisia den kas òf negoshi, na unda nan por hasi esaki? To pa loke ta trata e tep, sobrá tepnan òf tur e tepnan eigenlijk en general, boso lo bai publiká esakinan pa tòg nan por tuma nota di nan manera mas trankil? Sí, pa kontestá bo promé pregunta, por tuma kontakto na e number di telefòn 724 6203 i nan ta e departamento ku ta atendé ku e tema di ladronisia den kas di famia, pero tambe ladronisia den empresanan. Anto pa kontestá e di dos pregunta, nos ta bezig ku algu di foyeto kaminda nos lo bai pone nan riba nos Facebook página. Esaki un pregunta hopi interesante. Bèrdat tin un fenómeno ku fin di aña hopi hende ta biaha pa eksterior. Anto pa e hendenan aki tambe nos tin algun rekomendashon. Na momento ku bo ta bai vakansi, sòru pa bo tin sufisiente iluminashon na kas. Laga hende ku por kontrolá e kas pa bo sende lus, paga lus, pa asina por mira ku tin bida na e kas. Sòru pa tin un hende ku ta rekohé bo pòst pa bo pa evitá ku e pòst ta yena e brievenbus te basha abou ku un hende ta pensa ah bon, no tin hende na kas. Anto tambe lo ta hopi bon pa tur e hendenan ku awendia tin Facebook pa no ta rekomendabel pa nos saka potrèt pone tur kaminda na unda nos ta, anto vooral si bo ta un hende ku ta biba bo so na kas, pasobra e ora ei tin hopi hende riba social media ku ta ripará ku ok, bo no ta na kas. Ke men ora e chèns pa bo bira víktima di ladronisia den kas ta bira hopi mas grandi. Anto na e hende muhénan ku ta biba nan so, tambe lo ta rekomendabel pa de bes en kuando bo tin algun paña di hende hòmber, bo ta kologá nan na waya aki, ya un hende ta mira ku bo n' ta bo so einan. Esei toch mi ta kere un tip bastante interesante ku e por ta zona chistoso, pero no ta para ketu kon importante esaki ta. Sí, en bèrdat ta hopi importante pasobra na momento ku bai bini, si bo ta bo so einan, bo ta bira toch un tiki mas vulnerabel ku si tin presensia di un hende hòmber na kas. Pero ku nos klousura toch mi ta kere ta importante pa pone un tiki énfasis. Bo ta tumando nota den sí, porque kisas e último aña ku e kasonan di ladronisia den kas òf negoshi a subi baha òf baha? Bon, mirando, mi ta splika ku tin un periodo di bèrdat sí ku e woningbrank na mester subi. Anto asina nos a kuminsá ku un proyekto, e proyekto nos ta mira tambe ku ta bahando naarmate ku loke tabata e sifranan ku tabatin. Pero bo ta tuma nota ku kisas tin sierto barionan ku e kasonan di ladronisia ta mas tantu òf ménos? Ja, bo por yama ku bèrdat tin algun bario ku ta un tiki mas vulnerabel pa ku woningbrank debí ku hopi di nan ta bai trabou fo'i mainta, anto bin kas hopi hopi mas lat di anochi, anto bo ta yama ku henter dia ku e kas ta su, anto bo ta yama ku barionan di parti pariba ku ta un tiki mas vulnerabel pa ku woningbrank. Ki mensahe, mi sa kua di boso lo ke kontestá esaki, ki mensahe boso por tin na doñonan di kas, doñonan di negoshi, pa ku e temporada aki i pa prevení di bira víktima? Mi ta kere pa loke ta trata nos mensahe, na momento ku bo ta bandoná bo kas, sigurá bo mes ku bo portanan i bo bentananan ta bon será. Si bo ta den posishon di un sistema di alarma, sòru pa esaki wòrdu aktivá. Pa na momento ku algu pasa, bo por haña sa hala atenshon di bisindario ku nan por yuda bo wak. Sòru pa bo tin un bon relashon ku bo bisiñanan, pasobra un ta wak pa otro. Limpia bo kurá, sòru pa bo no tin palunan grandi den kurá ku ta stroba e visibilidat. Anto evitá di tin artefaktonan den kurá manera kliko, trapi, bou di bentananan ku esaki lo por fasilitá e malechornan di por drenta den bo kas. I men esakinan ta algun tip ku mi ta kere bo mes lo tin ku apliká nan, anto e ta hasi e posibilidat ku bo bira víktima di ladronisia den kas mas chikitu posibel.